President uyu amati Trump uyu, ma intellectual aku Africa amatipasa chidwi foti amazakhala ngati president waku Africa amawulula zakudambwe, ngati amawulula zinthu zimene samayeneka kuti awulule. Mwachitsanzo, pokatenga president wa ku Venezuela, Maduro, amene akuti ayiayi, ku Venezuela mkulu uyu akumapanga ma drugs, akumatumiza ku US ndikumaononga anthu athu, chanchani, taphulisa kale mabote awo, makumakuti ndikukaulula ano kuti ayiayi, anathamangisa ma oil company ku Venezuela, ndeti kufuna titenge oil wathu. Muona amenepo chimene amutengera kuti akamuzenge mlandu ndi ma narcotics, ma drugs, koma akusintha narrative, akuti iyayi, ma oil companies athu abwerere akatenge oil kumene kuja, ndipo dziko tililamulira tokha mpaka nalilongosoke, tiyika munthu oti tikufuna atiyike. Inazakambapo, I think, nthawi yake kunena kuti ku Venezuela kuchitika china chake pompano president asanatengedwe. Ine ndikudziwa chifukwa chowerenga it kuti pali zimene ako opposition anampasa Nobel Prize eti. Zonse zija ndi strategy eti. Mwina sitidabwa titaona pompano akumuyika mzimayi amene uja ngati president. Nature iyi yotenga Maduro iyi chifukwa cha oil tinayiona ku Iran muja 1951, 1952, pamene Mossadegh anapanga decide kuti ma oil, zisime zonse za oil zikhale m'manja mwa Iran. Anapezeka kuti ma Americans anapanga discover soft power, right? For before amapanga violence, kupita kukatenga chakuchaku, kupanga nkhondo. Kitako nthawi ya 1951, 52 ndi Mossadegh, ndinakamba video ineja kuti anazindikira soft power, kuti akhoza kungopereka ndalama kwa anthu amdziko, ma opposition leaders zina, kuti apange orchestrate zinthu. Tinaona zinthu ndi Gaddafi, tinaona zomwezo ndi ma president osiyanasiyana oti ozindikira anaona kuti iyayi, anthu amationerera, teni tipange zinthu zikhale zathu. So amayuza strategy imeneyo yoti amapita ku dziko ndikukanapezera kuti akapanga zina, koma akukaononga anthu. Ndiye china chosangalatsa mukuyankhula kwa Donald Trump chona kuti akuyuza Monroe Doctrine, imene akuyitcha kuti Donroe Doctrine. Sono ndi Monroe Doctrine iyo ndi chani? Monroe Doctrine inapangidwa ndi president wachi number 5 wa ku America, imene momwe America idakali yaying'ono, timati USA ili ku east kokhawo, kumawa timatero, right? Iye anapanga chikalata amayitcha Monroe Doctrine, imene inali mongochepesa chabe, imene inkena kuti kudula pakati Western Hemisphere yonse, America chanchani, ma Latin America konse kuli m'manja mwa America, kusapezeka naso ku Europe kandi Spain kandi chani ikukapanga colonize ma areas ngati amenewo, komano zili m'manja mwa America, kukhalano wamkulu wakumalo ngati kumeneko. Nchifukwa chake Trump anaona kuti iyeyo nkothekera kuti apite ku Venezuela akatenga president farmer yuza Monroe Doctrine ija, imene anazoti America ili mphamvu ku Western Hemisphere konse kupanga zimene ikufuna, ndi akufuna atenge malo osiyanasiyana ngati anakatenga Panama Canal, so mosakhala bwino. So anthuwa, abale athuwa, ana athuwa amene titakakhala tita ndi kukwatirana kati ngatero ndi ma Neanderthal. I think mutu mwawo amaganiza pali, I think ma genes awo a Neanderthal amapangisa kuti akhale ngati zinkhalamo zongona, ngati dziko ndi la iwowo kuti atenge it. Koma James Monroe ndi Robert Livingston anapita ku Europe 1803 before kupanga Monroe Doctrine mu 1823, kukakambirana ndi ma Europeans ku Paris kuti akulitse United States of America. Paja mmene uja pamba kuti America inali ku east kokha, tamafuna kuti ikule ifike ku pamiddle paja ndi ku west, ndiye kuti ipange double in size anakapanga treaty imeneyo, right? 1803 ndiye anapereka ndalama zokwana 15 million US dollars kuti agule osati land, koma agule ma rights, ma imperial rights, zamakalatazi zolemba agreement chanchani. Fana ziwa kuti atenge land awene kupanga discuss ndi ma Native Americans aini ake, machina Cherokee chanchani, kuli ma tribes timaona zamatimati ma Red Indians edi, anali aini ake a America before anthu awa kubwera. Fana ma immigrants azungu, right, anabwera kuchoka ku Europe kuthawa kunayizo mipungwepungwe michana, anathawa kuti akayambe dziko la nyuwani imene amayitcha United States of America. So poyamba inali ku east kokha. Amwene anayamba kupanga sign ma treaty ndi anthu, ayi ayi, tigwiza titenge malo ano, akakana kukathira nkhondo, Kuwapha, Akakana kuwathira nkhondo, kuwapha. Of course anthu ena akanakanikana nawo eti, amati kupita kukamenyana nawo kuwalephera, kupita kukamenyana nawo kuwalephera, koma ambiri ndoti chifukwa cha mantha kuti ih, amwene tikakana kupanga sign treaty iyi ndekuti abwera zatipa, apeza kuti asayina treaty ija asamusamo. Choncho pamene anatengano America inapeza kuti yakula. Kuchokera 1803 kufika 1893 anapanga sign about 368 treaties. Ndi ma Native Americans eti pamazaka zimenezi. Ndiye zinapezeka kuti panali ma tribes ena amatcha ma civilized tribe, ngati munayimba Cherokee, Muskogee, chanchani. Zinapezeka kuti anthu anayamba kumakhala ndi ma slaves awo, amatha chizungu, amalima cotton. Ndi chifukwa zimayendera cotton uja amagulitsa ku Europe kuti azungu aja, ah, inu tipitenso kumene kuti katani, tikathire nkhondo. Ndanapeza athira nkhondo kumene kuja, alanda malo aja. Aliyense amene zimamuyendera amanthira nkhondo ndi kukatenga malo. Ndi amati akathira anthu nkhondo choncho, alanda malo awo aja, amalima ndiwo cotton. So tikudziwa za slave trade, amatenga labor yaulere ku Africa kuja, millions and millions of black Africans. Inuyo muli ndi kampani, anthu akugwirani ntchito ulere, simuwapasa ndalama, simungachite bwino. So anthu timapwekesa slave trade ija, koma ndimene apangesa kuti dziko likhale lolemera, right? Kuti tinachoka agricultural revolution, anthu ankalima ulere, ndalama zija zimapita kukamanga misewu, kukamanga chani, zina zimapita ku Europe kukamanga build steel industry kuja, right? Then inabwera industrial revolution, ndalama zake ziti za agriculture zija. Ku Malawi, example yabwino, Ilala ija ndi product ya agriculture. Mkulu amene anagula Ilala, anabweresa Ilala, anayamba kale kulima kaye fodya, ndi zina ndi zina. Ndalama zina anapanga zoti magula Ilala, njanji zija zinamangidwanso ndalama ziti, masitima aja anamangidwa ndalama zaja za agriculture. So timaphwekesa connection ya slave trade, agricultural revolution ndi industrial revolution, komano dziko lili pamene lili pachifukwa cha anthu akuda. Ndiye panopa nchifukwa chake ma black Americans amapanga ask for reparations, kuti ndalama zimene sanalipiridwe makolo awo amene ankagwiritsidwa ntchito zipite kwa ndani? Kwa iwo. Ndi nkhani yayikulu panopa. Ma Sioux ndi ma Arapaho anavuta amwene, anabva kukathira nkhondo, apezeka kuti atani, apanga defeat. Kukathira nkhondo ma Native Americans, apanga defeat, kenako anazagiva, anasaina treaty. Patatha zaka 8 anapezeka kuti apanga discover kuti kumalo kwawo kuja kuli golide. Mwina anapanga zotheka, anakathira nkhondo athamangiseni. So America amene ili pano imaoneka ngati kuti kapena ndi dziko palokha, koma ndi dziko loti linakhazikitsidwa ndi kupha anthu eti. Ena of course amapitisira ngati ma farming equipment kuti asinthane ndi land, ngati ziyanatipanga ku Africa, amabwera kuzatenga malo ndi kutipasa michere, mapanti, nsalu, chanchani. So tinagulitsa malo kuja ku Thyolo makamaka, kuti kuja anthu alibe malo kumene kuja. Chifukwa chanchani? Chakuti malo ambiri anatenga azungu. Uja timantenga timati wandale, timantenga wamisala, amapanga fight for chinthu choyenera. Futake munthu ukhala ndi nzeru pamalo pa anthu oti saganiza kwenikweni, amakuona ngati ndi wamisala. So zinthu zonse zija anapeza kuti alanda ma Native Americans. Of course alikobe anthu, koma ali malo ochepa ochepa. So America ndi a land of immigrants, koma panopa akuti iyayi, America first, tipange close. Kenako akuti iyayi, teni tikatenge ma countries ku South America. So tikuona kuti dzikoli tikuwalolera anthu ena ake adzipanga zinthu, adzitasa it. Komano ndikuona ngati umunthu, abale athu ambiri amene amakhala ophatikiza Homo sapien ndi Neanderthal amakhala alibe, chifukwa iwo anakulira malo ozizira kwambiri, amene kopanga manipulate nature kuti apange survive. Otherwise ndoti nature would be out to kill them. Pomwe ifeyo ndife anthu odeka, we understand the origin of humanity kwambiri, kumaona kuti kodi ifeyo ndi zinyama, kodi ifeyo in our place in the universe ndiyotani. Koma anzathu zimene zozo zimaoneka ngati sizimayenda mutu kwawo, nkuba, kupha, nkuwononga. Mpaka na 1830 anapanga sign Indian Removal Act, imene anafuna kuti achose ma you know ma Native Americans onse ku America kuja using taxpayers' money. Anapeza kuti zatheka. Pali machani, amachosa ku east, wayendetsa wapasi kukafika ku west. Pali naka amati the Trail of Tears, ma Native Americans amatchuka imeneyo, the Trail of Tears. Amalira mapazi kuwawa, kuwasamusa wapansi ulendo, kuwalanda malo awo. Pano pati mati iya amalawi naka amati ayi Trump, angelibe. Ndimangoyang'ana kuti mutu musimulibo. Mukadziwa history ya azungu enawa, right, osati onse koma enawa, ndi mmene amatipangira control mutu anthu akuda amene tili aini yake a dziko lapasili. Chifukwa nzeru zimene ali nazozo ndi anthu athu amene anachoka ku Africa ndi kukalumikizana ndi kukakwatirana ndi anthu enanso amene anachoka ku Africa koma osiyanabe, ndi kupanga iwo. So mu reality anthu awa akweneka amatipasa ulemu ife ngati milungu yawo. Munthu wakuda ndi mulungu, koma timapezeka kuti akutolowesa mutu kuti mulungu wathu ndi mzungu, ndi Yesu. Timayika zithunzi m'makomo mwathu za uja akita mzungu uja. Pena pake, pena pake.